Itiele ntuko 17 Weru TV tukutharira na njira ya mwanya Bruno kinyaniriria nteto na njira ya mwanya itire ya kuoneka kathetune Kamumiru itenera batu ikinya kwe kinya ire ntuko itiele no tutariki mwanja mweri wa 6 ikithere ntuko enene ire tonekana kathetune Kamumiru atukathe tukinyithia mantu ke ukulukira mitambo yetu na njira ya kinende na njira itire ya kuonekana kire ukinyaniriria bwanteto kathetune Kamumiru tukubodware turi kuria nuthomete muswanda yua kigina 2026 na maoni yaku ni yariku nuthomete muswanda yo kigina yo 2026 na maoni yaku ni yariku itana mbere kwa na batwe kethira nkithoma tumiri cia kura twitana mbere na tucietu utukubodware yani tukudurana kirinteto cia Weru thaithatu kudurania kirinteto cia Weru urataini mutujwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal na Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour kuma kiri kampuni ya New Palea Millers. Lea Premium, nurturing the world. Mtu moto turo mutino yo barabara ntere chenjo une Yembe East Yembe Central. Akenya kudo kuthoma musonde yo kigina yo 2026 Salesio akiwa Yotebui. MC Obogete isugu ambunde sibitari ya Kanyankine ni thukite utungata buru sibitari neu. Taguretere chunch kebiele keronoro mwanya Meru Emarando. Mwananitu wa mathithio ni Purity Richard. Mtu mwena atete uturo hari kumamirwa ni lori ntere chenjo une Yembe East nyuma ya lori rayo kamatite andiko kumantere chafamu itakiengu utamwerekera na kuingilita barabo kari ngarine ni batiru na banda chimwere na neba ututira uturo bo sibitari ntereu ikarikari nilikithitu ni munini wa Chibo ntereu Duncan Mwathi na riboti. Ikumirite mutino wa barabara gategate karori rayo kamatete maiga muthemba wa ndiko ire kumite ntere cha famu ithiete bwa kiengo dawata report ngware kiengo tukandika mantini report dawata report ati kwa accident yebute kanjoune au kwa tawa kwa ambiti atate famu na njoune yonda itio haraka leo kinyandezira lord ni wete wala barene rayo kamatete andiko itete nje kai ko bwetia na njere ko bwetwa kuyondra se kubuto kai MCO sendirenja kuringana na karibaba kuyirite karikarire rori ino yikamatete antu batano hara muntu mwaterere uturo bwake agu kwagu na bau bange bana baugithwa sibitari ko wata utungata wa kwambiti no kamatete antu batano omwaku akodirira wao lakini bana bayuta sibitari bakwenda sibitari aito baromba murugo enda bakomba kubwa na mandereba betu bongwa itu baromba bete thingari sioboya dene bamenyere ikienda njali tukombe ukariga taitu sogeria taitu kona mawa traffic bagoya kuthima na boga matamuriyu direan lakini bagoya too late lakini to basogerin kazo kuringana na karibari ugarori ino ikathiririe mbureki na gutamwerekera kwa hivyo askari tukoringa thimoke traffic na bauto kole sana onto batale manga bakuria kioro bagoya babwite bra batite bagoya muriyo yukanjirene au abado bakuendelea na nguyo ekudima manto yo karakarangi tu brother yetu saizi na sikupenda kwake si ndio ni eti hajashughulikiwa mapema so sikungeuliza tu angeshughulikiwa mapema hatungeweza kumpoteza lakini so unfortunate tumempoteza. Nkiripotera Weru TV gicigo mbunge kia Yembe Central mbitagwa Duncan Mwathi. Musiasa na Muthetheri Kioto Salesio thuranira wite muswanda yo kigina yo mwaka yo 2026 yothambithirwe ntariki 30 mweri yo ina yo 5 na kwithira nende ya gitariria abunge batano na Kenya kubera imbibio biri kuni baba baikirie mbunge bari metho yo akiari Salesio awite muswanda yo neju muthuku yukiringanithu na yo mwaka yo 2024 no ntuni yu kuoneka kuinya mukenya kinyankulu kiri mogoti akiwa bunge Petrone na bo akari bakirombwa kuyithoma kenda kumenya imbio biekuo mutugi kare na riboti.
muteteri wa kĩothokia mũingĩ thuranĩra sare icio na ciumĩrĩtie kuga mũswanda jo kĩgĩna jwa mwanka jo jwa thirikari nene nĩ jumũthũku nkũrũkia jo mwanka jwa ngiri igĩrĩ mĩrongo ĩrĩ na inya na kĩũria kĩethĩra bunge nĩ berĩte mũingĩ nĩ mbiongo ĩrĩkĩrĩ mũswanda jou. Finance bill ya mwaka jojo yaele published ntariki 30 cia mweri Jwena na ndĩngĩenda mĩrũboria MPs bao igita rĩu rĩothe mwankĩra thaa iji kũthũri bejĩte babera content ĩrĩa ndene finance bill nĩũntũ finance bill ya twĩ nayo mwaka jojo nĩyo nthũku nkũrũkiĩrĩa twarĩ nayo mwaka jo 2024. Sade ciariuga mũswanda jojo ũkaenyeria mũkari mũno akiuga juga itithia mogoti biacara-inĩ. Kwa mũguanano, number 1, finance bill ĩjĩrĩ propose and to file returns tieto by June 30th. To file returns tieto by 30th April. Meri ere mbere ya rĩrĩa tũraijirio tũbati go file. Ogo uri mwa biashara munini kama biashara munene. Tioli implication ya konyierwa egita rĩa go file returns tiaku kothichi wetania na saikweku ya mathabu jara taraga na udetiro thithagia. Number 2, antu bara baingi tuje bendagia mitumba. Finance bill yeje ni kuintroduce section 12H. Ne kiuga gojo ate rĩrĩa mtu akaimport mutumba mbere jo rekerwa ni KRA bagatara ung'anu wa faida area ageta ko make by 5% akamiria mbere aririsirwa mutumba juju wawe kana package yewe kuona ni atia yani ogo orerewa ogoti even mbere weta kwendia na wona faida so ithirikari tukuthukumira na muthiene saresio ariromba gari ni bagwate abunge bao kenda batikeje gukurukia muswanda jo batikomenya ni mbiendene akibaromba kinya kwithira bakithoma muswanda jo mutandaoni karomba Amero na wa Kenya bonde to put our MPs into task batikeje okurukia finance bill eje tutije content yeo na beje mashinani batwerese tibakara Nairobi bakuruka ginyinto batithomete keripodrande tosha weru rekwari eto ni mutuge kare akarite onini ya chogoria ni bona neiti muthuro kirithikari ya kaunti ya Tharaka Nithi nyuma yabo ukara kiundune kwa ntuka gathumba hiri meri 3 nende karibabu wete biashara kwituka ikarema namba na boba kiuge tunini tula bari natuo bakende turi kwithira rikiyuko na mpui kenda bachoka ya withire Martin Mwambi na ribotie. Ringi biashara tauni ya chogoria hapa ugite chogoria era ya ijikene no ringi bo biashara goro ya garukire na gutwika mwindu mutheri gutari muntu wendia nwandi gukire chogoria no gutugire gutena stima ni twarengerwe ni tukwenda kumenya atiri hatutura ke thirikari etari atia na ni thirikari iriku tutumirikaga na radio nde magoti no makurengwa ni tukuria po muntu atukatukagirwa auga kaenda endie iundi gogoga taruni etogara maisa maute mate ko tubuira ti koko twendagia na tosi tumurikite werwo tena tosi ya dimo kana katosi gaku ukamatite utiendia no ntwane ntumani yake ne twatiganirwe tiyo tutionaga no wero tukomeana ate gukudi riu totena signet ya Wero TV na totena Wero Street kuringana na ringi biashara mabariuga ira kinya thaa 12 ciogoro kario gakithwa bathwanagiria nako kogoro gakota omba gucokeria muntu change yomba kuringwa ngeta kana nkinya gutunywa bira watinda kuthukuma no gicokeria muntu change kinyire kuma 6:30 ale ona niko gukiro ugiatata muko no ntu tukumenyerwa burunga menene wene mwamba kwa gune ne tugera mweshimi watu tucokerie stima ino ya na kwa Yellow Stores riu twina kuwe mieri iri tutona stima riu ni jia kira gora teka biking ikore to ikairwa na stima itire twikaraga ntumani ne bakure tuli uga ne beze bakure bairele bauba na u bwa miru na ukana kukungi ntomwa nene ikire thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi tongoretwe ingavana Muthomi Njuki kiuga gachogorie no nkinyere no gwa ya bekirwe stima ino cia barabara na mpui
agekuruta bale bakwendia ndigo ciao na matumbe mawale bationa welu mtu alinga mapema akianuka na into biae mudo minjoke ni asiria bwa stima ino cia barabara kero igakana ni kanda nto berobe na madama makuruta wiru au na mtu kudifuri no nto na wamba ni bwingite muno simaji olile mbuga ta mieri 3 mithiru anto baingaga the nyamana 6 no nto ntume ithagoya tutanona welo luga tukuga tukuria mweshimiwa wetu amenye bwa gutucokeria stima nyamala nini tosikini tutunikenda turuta wilo wetu kiripotera ndeto cia Weru kuma gicigo mbunge kia Maraha mbitagwa Martin Moambi. Bishop Edward Buria urani mukaririete wambondi odurania bo Meru nerite gavana Meru mutumantu thingi olele buboya na chokanire thirikari yewe kenda bareka kuonekana na kureta ndoni akere Buria nkuluki na wite kwethira Meru bati kwenda county commissioner umweru urorare tro Meru nibo bati kuthikirwa nonto abiso ni warungamirite county ya Samburu iranio mobeche Meru shirika na wita na baywa ataichokia nele kithinchi na ribotie thirikari yetu ni gukarajaka I'm talking about the government, national government. Ijaka kuna disconnect. Odzo ni mutongeria wa thinziria za kaunti ya Meru Bishop Edward Buria akeza na mataro nkire thirikari nene kunya mathina jatikite nthiguru kagitene kanande ejegie gwitie kwa magurija maguta kana beterori. Natwirigire I don't believe in speculation, but antuba matatu baraugire baugatiri bakunankana akiume kimwe. Okay, speculation tutikwenda gwitira speculation atuirigere genuine. Okay, we hope is genuine na thirikari address matters very seriously. Nonto the truth of the matter mineno kumya kiroria ari umwaga muno ntunera king aikithunu atukwira president wetu antuba Kenya ibako hat agicokera kaunti ya Meru ntuko ite kuraja gukujiri na gashagasha ni aretarite gavana Mutumanto ithinkia kwithirwa agicokanirie nyumba yawe iromba rakwa ni riri muntunia don't panic, I'm not anxious kituma kiu kiriku anga ona butwe uronga kabutwa and the like. I think the best statement that tumba kuuga kiri bautu twinde na hasa kinyaki governor wetu ndenda ukura joria kiroria kerire King Ezekia. The time has come to put our house ntekura yoa ontunyani ngone part of the government. I think the time has come for us to put the house in order. Na bokere barabara thirikari ne na bokuona mantu jatigwita boega na boke barabara ya thirikari ukaigua utukugwirua don't undermine it from inside. Umira uge atri oni ntikugwirua thirikari je na inkuigwa nkaigwa igitari kunyera oni kugitatri kuchi separate. But for our governor, please let's put the house in order. Agicoka kumeneria thirikari ni tagari ejuketie konia mpithukiro cia maitha na kuga ati tere ntaira kurantu bako hat deeply nontu ibatero nendo bao na ng'ombe magirija maingi jeta. Now nkarigara muno ithirikari oye tukaria national government bo anto bauga tere let us address problem wijiri iremerete Meru kira bakuthithia ikuigino jau bakambire kuringana transfer anga ora tora Samburu na reto Meru na bakirikanaga mtuju na antuba Meru baruga bakauga ng'ombe chao chewe irita na Samburu. Kanyene Kawero TV mbita nele wakethenchi Murandi hiyo waka sewage ya Ronyange wambiriro mwakene yo 2018 na yo bangiri kureka 2021 na budget ya milioni mana kenda ya mirongo kenda. Murandi yo bangiri kure wande thirikari nene nontuni onjene murandi ende nyumene kumenyekana irandura yuketwe rira thirikari ya kaunti Meru ukulukira mewas ibati kurea anende ni ruwe ruwitiria kisangasa nakyo kimukawa ya Leopard Rock ndigitiri thirikari ya kaunti Meru murio yonkuluki milioni manatandatu chekura musunku mbesa iridete tenkuchanio inene muturi murioki na ukwamila imoya mirandi ile tuikite marando kire Meru kire chunchike bili kirondoro mwanya Meru marando.
kuma kaumo ka murandi jujwa siwenji twijikene ati ni thirikari nene igwaka na noe kurita mbeca na bubu buri uma indi nandi ona kinya kithira mewas ni kwirwa yumbe kuria irandu riri ni ati guti mbeca cia murandi juju kana kandrathi mewas kumenya mantu jaju uju ni Eric Mutweri ora wi kamitini ya guchunkuna gwitia kwa merija ruji ajendene mutindwa ni ata mewas kambi kuria loan na kinya mewas yongwe nyoka boria chiku contract re ebwirite babu bore agembeche ichi pate kumenya mantu jathikire Nairobi beche cheja chene kere watana mewas kinyangwa tena control kanya county government delivery project ije bati kuja to serve monkadha ito turomba kuona contract na medho tware muchemani na deputy governor representative governor kinya governor deputy governor Linda Kiome atare aware atena details cha how it came to be that the county government of Meru through mewas ekare irandu riri mwankira nandi Eric ariuga irandu riri niritetie mwanga ukinya bilioni magatante mwe ndo tukwira randi mbeche chiromere irandu 840 million turerwa i 1.1 something billion. Mubunge wa North Menti Raim Daud agwete kuringana na umenyo bwawe ni ati gutira ndo thirikari ya county ibwiri kuria gukurukira mewas riege mwandi jojo siwenji no ntoje ni thirikari nene ibwiri kurera ndo riri. Hata tukiongea saa hii hiyo contract ilianza 2018 ilikuwa inafaa imalizike 2019 tuko 2026 na bado hiyo contract haijaisha. Mimi vile nilikuwa najua mambo ya sewage ilikuwa inafaa ilipwe na national government ama grant. Umbaba mwantu ni atembere mwaka yujwa ke thirikari ndothira ndojo tigeria ntiku kenda na tironyiro mewas ndubati kwithwa rurite milioni 66 na ngiri 900 riri ndo na kuria mantu jegie murali jujwa sewage because mewas walisema wanaambiwa walipe 66 million kwa mwaka. Haitawezekana because wakianza kulipisha hii basi itapanda mambo ya maji. Karo Muriuki no gutura ntore kagita karera ndorere riombere kujukua tarifiji humanity na mantuja irandu they about 846 million dirara jukirwe gitaria governor Kiraitu Murungi nerandu ruri yarukewa nikenda nukona siwa rejere area erandu ruri yajukirwe kenda tomba guita ke governor Kiraitu na thirikari we gitareu yomba guita siwa ara ya erika koromone emenika nara bamienikire benda kumenika Rwanyange ende na tukinyete denere onekene egutia kwa roje Rwamewas nikenda mbeca cionekana cia kurera nduriri diatire akariba municipality ire bako enjoy services iba kurera ire itirambiria nonto siwa system tethiri ende ukambiria kureiyambi kuriya mukario o municipality nonto municipality ijujo nyunyanye mura 70% roje Rwamewas runywa nanto ba municipality na ndikio nonto thirikari ire ithere ya marandu ja thirikari kinya kithe atibo bajukirie omabungwa baura kandarathi na thirikari nene ekurita ngugi inaburi rina ndine irandu utawije kagumo kana muthia wareo ati to insist let's atone na baraba sainire ekethero governor oreo na keres saini details ite pati kwethero chip details cha mtu kiumbe. Tunafaa tujue contract ile ilipeanwa ya sewage ile ilisainiwa katikati ya serikali ya Kenya na ADB na contractor. Tunafaa tuone hiyo agreement inasema hiyo pesa italipwa na nani through what. Na muthira rojo tukamrekera ndoringi ndiaro mirete thirikari ya county na kinya gutuma ingirwa mbeca na bungi akomba kwethura mirandi iji ingi yitendene county Meru kinyayo ya kinya kagita kamwe itoke kwani marandu njara kariba Meru mbabwiri kwithwa bakiria ire karambe chicho nde Meru itete kwa Meru ya marandu tweja twera mandu tukagwirwa tukaantukura indi ni marandu tukuthithia atia tugwikirwa Muthuri Muriuki kirogonora mwanya Meru ya marandu.
othoneka nyakambere yeka kunoga twichokera nirono rwa koti kurikithia kuthurwa kwa wa muthende. Meru University of Science and Technology, Foundation of Innovation. Antobati non tuire bwao ijamutejo tena meri ende antobati nanteto beda irobe mitumu kabubanine nanande meri eri kankroki moroto jwara makinyankroki Wero TV negociaro kairi nakirigociaro goko kwena tojo mwanya tutudongi to wiki kidhurano kijete na kinyanyuma ya kidhurano Phineas Imana tukori barabari utongeria nebyo birito kumasiasene gweta miondene okamukira manto orejo tokinyera wini wa kingeru kajoga kutheruka gukweru tugekira kiana kianga tonyi inya kinyagi gokira Dorcas Wakaria tukenja mwanka tukamenya umabungwa oje mukureteri nteto ore gutondoka Mutembei Edward Aramisi Chonde etaira makurungune ja power ku kaithangi kimono oje nwe muthonji wa mwerekera jogi siasa ntinyari wa kinywa njuma yetana tugetika okanlo weekendi agakuretera nteto mataunine na jaraja gutrendi nturene na kinya mitandaone Morin Kinya oje akarongika matha na kiume gya kwaga gitamburukia ethera gwikira gukurukire aja gwikira John the Kongone anere wa kithenji agakuingira kithiorore siasa cia Sunday itechunki ore chimirete nangirano cha migwi kenda gukubanganira kiume gya kugikamberia ntuko mugwanja tojo mugwanja umabomwe ije tinte twake eje inkoro ya kiremara ichwa I'm cooking pancakes. I love mandazi. Bread is my favorite. Donuts, mwah. Nurturing the world, one bite at a time. Yay! We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the Star Times app to stay connected anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Mutamani yoka yothire otuta kembeche tina baita tiambi no oteko chenjia botwaja gaira bitego tutethia neke hai tokorega ng'ombe ciakwa itiraragire Ngoko ciakwa itekorekia. Ngurachago na guchenga iguchenga aremi itwigetwa matata jenu na ikio tuboretere mutaaramu irio bia ndethia aha mugeni aremi betu nukumenya mtoto umagaruka augane nyina akio wize kuruga but with a nice choice mkombozi fins itwigetwe kirero kienu na nikio tweja kubonokia irio bietu bithithetwo na technology ya kinande na itogotigira bire na quality na standard. Nice choice fits ni irio bia ndethia kumba kamboni ya Nice Mwea. Twena irio bia ndethia cionthe tabio Dairy Mill, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher,
chick mash, layers mash, kienyeji mash na binge bibinge. Irio bieto bithondeki na oteabo kinande na standard ya iguru nikienda gutigira ndethia ciaku ciena riri na ugima bwega bwa mwiri nikienda ugocha murimi wona umithio na baita kuma kiri ndethia ciaku. Irio bieto biri agrovet karandukene cia kwendia irio bia ndethia irere ya kwinagwe nontutu county ne cia Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Kiambu, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, siri yaku gwe murimi. Over 1,900 games brought us here, but history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. Keep all it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. Stay connected and watch GoTV to catch the football season finale this May. It's on. Kiwanda cha Duralong Mabati. Tuko na bidhaa mbalimbali kama vile Duralong Versatile, Duralong Roman Tile, Duralong California Tile, Duralong Texas Tile, Duralong Home Tile na Duralong Box Profile. Vyote vinapatikana kwa rangi tofauti na kwa bei nafuu kabisa. Pia tuna vifaa vya kuunda pala nyumba, yani roofing, kama vile roll tops, ridges na misumari. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0710 120 590 au 0110 581 292. Fanya oda yako leo, ufurahie ofa kubwa na ya kipekee ukinunua bidhaa zetu. Mabati ya Duralong ni imara na hudumu hata katika hali mbaya ya hewa. Tuna huduma ya usafirishaji wa haraka na wa kuaminika kote nchini. Masharti na vigezo kutumika. Duralong Mabati, your ultimate roofing partner. Toko wate ogeni Eden Baba Beauty Spa njaya kuyo thongi botengana na bongi kinyabure ku aja Meru. Njona harua toko thongo na magurija te kuinyeria mubuko jwa kuja class haircuts, coloring and styling, spa treatments and relaxing massages, nail art manicure and pedicure, makeup and beauty consultation, dreadlock installation and retouch, waxing, eyebrow shaping, scalp treatment na jange. Aja Eden Baba Beauty Spa turi ku thongo mwanka nthiguro yonde yuge ebai. Turi Greenwood Mall, floor ya ithatu na turugura ntuko chonde kuma Jumatatu mwanka Alamisi kwambiria thaijiri na ndariki ya 15 cia rukiri mwanka the mwana nusu ciogoro na cio ntuko cia Njuma na Jumamosi ni kwambiria thaijiri na ndariki ya 15 cia rukiri mwanka thaijiri na nusu ciogoro na ntuko ya Jumapili ni kwambiria thasta cia muthenya mwanka the mwana nusu ciogoro. Turingire thimu na rugukurukira 0723 555 015 kana tuchwekire mitandao yetu yonthe. Eden Baba Beauty Spa, where class meets confidence, because yes, you deserve it. Straight from our fertile Kenyan farms, where maize and wheat are grown with precision. Before a single grain is milled, it must earn its place. In our modern digital labs, only the best pass. Carefully milled, expertly packaged, and delivered with precision. Raha Premium is a super brand recognized for its superior quality. From Joy Millers Limited, producers of Raha Premium Kavagara, straight to your family table. Nyuma ya karintere cia Kanyankine na ntura irere ya kuwe kumira na kuwa bakabu ithe maandamano kumanira kuthuka kwa utungata cibitari ya Kanyankine. Nende MCO wondi warondronira wete kuma mbondi ya Kanyankine wikira wathanine utungata ndibwangaratende Bruce cibitari ne waron nachoketera karibu nende kwithira bakiwa Tanthoni bareke kubwithe maandamano babae kanya kenda bolelia mantu mwanya akiwa utungata bwachokera ya withire rua cibitari ne mutugikare aina ntetoi. Na inkwenda kuuga categorically that cibitari ya Kanyakine nigite siasa na siasa ira igite ijiambire tijiranite for the last 2 months
kuma rĩrĩa establishment ya mbundi ya Kanyakine thithirwe. Ni MC wa Bogeta East alondhuranira akiuga kuma ndĩrĩa mbundi njerũ yekirwe cibitari ya Kanyakine level 4 ni kwithirĩte na gĩtũma kingi mũno kwa mĩeri ĩrĩ kũrũkĩte, akĩaria mĩgambo ya nyuma ya bamwe Bakari Bandare negwita mukana ati bakathithia maandamano kethira mbundi wĩte bunjwa kana ndagitari munene mũrũngamĩri cibitari wethira tatha mũko ipindi kia ntuku 14 tũmimebire biathira batwe twinthi anto babogeta ici tugeta kwandimetwo Kanyakine level 5 ibo kwenda ubwe no twinthi wondi ni ajitwe kago atwena cibitari ngetia Kanyakine. MCA thuranira ariuga nande ne barĩkĩtie kwaranĩria na bisa barwang'irwo gima kire thirikari ya Meru na akiuga mendekithia ja mwingi ni bajaigĩtwe na bakaja chwĩra ntaira jonthe na kiriro kira kingi kirathara kirio ikurari na dissatisfaction kana kurega kung'anirwa no ntubwari tingugi ikurara dissatisfaction kana kurega kung'anirwa kili kinya the management itself and the board. So ankwenda kwera general public that mantu jau jonthe iturari sovire na twetikaniria on the way forward. Na nandi ni undu maandamano jarajaretitwe ni mukari jarari jagitike ntuku ya rojo. MCA thuranira ariuria mwingi gutina gitumi kia maandamano ni undu ni barajukirie tagaria na mpwe kuromba karibetu Bogeta East and its environment suspend the intended demonstrations non tukajiomba kuleta mbiche tibu ina ndinama mantu jaretwe na jaka solved. That is the best way non to when things are discussed na ika sorted. That is the best way we can talk. Keri potrande to shewero reakwari eto ni motuge kare atumiria ntere chia mlango mekindoriti ya Centro ni bomirite kwarira kuingwa kwa dispensary ya Kaiga kuingwa kwa sibitari uko yete nyuma ya nteto kumbuka ati mudigetanwa rungamirite sibitari unethire akithukirwa ni mukadi umwentere urorikiti wikirompe na bakiwa untubundu batire kwa lelo kenda kadi baraka kuthangika wita kilomita kadhumba uchoana no tungata. Brian Kimathi na ripoti. Atomeria bakuma ntele cia mulango wadi ya Mekindoriti gania Centro ni basi umerite kumeneria kuingwa kwa sibitari yao gento bakuga kejeni na ndagitari uria wario kuurwa na kuingwa imotori. Mumemba wa community oi na umire na aura daktari tutiwiritwe turwamia ya kanisa turi sauti ya babainge tuwa kitendo kukia tendekere bautu ya community tukurega nako kabisa. Oga kwailia kantu bonde bakweya bacoka bakona murango yuingi na yote bati kwethia yuingi ku tutetheka cibitari na kinyasa community as a whole ne tutethakia muno. Kento nande gitigite akariba ntere jigwikinya kuraja kenda kugwata utungata bwa cibitari. Kaikwe na asara muno no ntwere nte kubane minsi mbito atumira cha kumenyethia aundumu baba aundumu wa cibitari na te abate mbakwe yao baete thibitari inge ya rurie kana baete inge ya mulika kana baete ya Mikindori no ntobo bamenyerie bamenya antwa niyo yao koroki bakireta mateta jaukaria bwa cibitari je through whoever who should be doing this tuone cibitari yetu ina security akaritie muthenya ibwe ya nontu tu inora karakio tuku lakini otuko ibibikara kwa ne nyombe na ndawa ira chindene tukiona utethio muno nkuruki nontu security ni thaire kiendekana kinye muthanya nontu bwantu abura kwithara gukiguna community nyingi nontu ndene nture utingi iri ukwe na ani wantu baunyanda wa muno nkuruki Karia kuingwa kwa ndagitari ujuri gikujirwa ingwataniro ya ndagitari Kenya National Union of Nurses gukurukira mwandiki wa munene Nesbit Mugendi uria ugite iba mukirite kesi hiu na kumithingatira. Keripotela Weru TV kuma Tigania Mbita. Brian Kimathi. Koti Embu muthenya rwarindi likithitie kuthurwa kulewa muthende ya mubunge wa Mbeere North yamba rekurana kuthurwa kwa muthende reikiro koti no bacindana kwa Queen Newton Karish kirithurano bini nisio nekiu mwaka muthiru ritamoneki na ribotie.
Igoti rinene ria Embu niritesanetie cira uria uraikuo wa Newton Kariuki kuregana na kithurano kia Rio wa Muthende ariwe mumbunge wa gicigo mbunge kia Mberi Iguru. Jaji Richard Mwongo augite mavitia maria igoti rionete ti meganu magutesanirie kithurano giki. Having concluded the hearing of the election petition, I certify that the petition was dismissed and the fourth respondent remains the duly elected member of parliament from Mbere North constituency. I hereby cap party and party costs at Kenya shillings 4 million. Wauguo igoti nirionete mavitia maria mekikire vindi ya kithurano giki na maria rirendekithia munene wa Thitango Gwocerera niguo evia mocero makinya ma kiwatho. Admitted alteration of register without authority, double assistance of voters, failure to record in the polling station register against the name of the voter the fact that the voter was assisted. Goko wakiri wa Newton Kariuki niwe Kariuki Njiri akiugaga ni magukora magicokia cira riko kuona tieganiru na wamuri wa igoti riri. Kio tugane tuguthie appeal ugiririkana igoti nogana na riko recommend andu kadhaa manyitwo na mathitango. Naguo niguo turugaga ati githurano kiu gitiarumirire watho tondu IBC gitiakinyirie gikero kiria kiagirire. Mwenani wake Leonard wa Muthende ni uraurie Kariuki makore makirutithania wira vamwe na matige ngucanio cia magotire mbere ya kithurano kinene kia mwaka muku. Kini nundu wa andu wa Mbere North anakava tukethanitie niguo mundu evange 2027 gukauka kuria andu wa Mbere mamuthure marute wa Muthende ithenya ria gutindaga igotire tugitera andu etu mathaa. Igoti rinene ria Embu nirikindiritie kuthurwa kwa Leo wa Muthende ariwe mumbunge wa gicigo mbunge kia Mberi Iguru. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Musiri. Akariba mwe kuma icio mbunge kia Bore ne bomirite kumaneria utongeria mbunge wa Mugambire Ndikiri bakiwate kumba buruko baritira ngwe pakere akariba bo wete kuma barabara wete stima na mantu mwanya yara dunguro bisi bate kumba kuja kinyaniria bakiwa mwaka twitite bakithanende bwa muchwira ntaira ya kumumarukia itine Hakimutegi na ribotie. Bamwe bakari kumantere mwanya cia Bore baumirite kumeneria mubunge wa Bore Mugambire Ndikiri ikiraba kuga tayari banogete no ntugutire maendeleo bakuona kumania no yaraba wetete thina kathombe iraba gukurukira iwagi bwa maendeleo kuthura gwako kura kunene ica barabara ngi urambiriria kuga no gututhithiria guturemera ya kiracene kwitambaria kumira kwa mungania barabara woni ndona mwere Ndikiri ne gitare nene inyatho kamenja twetere twikira rami orongo na bubu wingetia nkoroki utenya nthoni ukiugo geta gwikira riabwire kawire kirite antu weta kwethia cibitari icibitari ri ku waka ku etho no kura moiko nenkera antu barabara ugacho antu baka ngara barabara na kibanga icibitari wetete kuthithia muno kwancha polisi ndio mithithirite miaka 10 kenda uga ugo weta mwitha turi agwe chapati garoro antu beto maita jairi jathatu chapati ukagora wala mbere ikagora ra jairi ikariwa igitara kabwire gitere kinyetera kugitate gakuriwa ugo kariwa webere mwana umukonga ajo kigoti ariwe nkaburi ugo Ndikiri ukeja kuma okuma kisima petrol station ugitonye Excellent market weja watwairie no gututhike gututhithiria turathuganite tuketha twina carpet kabinyora barabara ra karimbere ketha yuri kuruka ugita na barabara uteria gukinya maru ategera jaruire na mpumite barabara ingi twekirwe rami ni ndisi ya ikinoti aliuga nejete kwambura mwanka mbaria murume antu awambirie eku okwenda kwambura ndisi ya wikire eku mantu yuja kabwe ruya antu betu jatebwa na rakari baba bakuga bo batire tayari kumuchokia giteni kaire bo barenda mutongorio roka batethia batu in shots kira tukwenda ni uri okenga Ndikiri kabwe tutikuria arethere ikana urethere imukuru gwita karegi uri okagita atia ukenga Ndikiri na kabwe mastingo oni ndiuga muntu uria wonthe ukaumira akiugaga ni akwinga Ndikiri oni kamugwata mbaru kana ntubeto uriuga atia tugite tuga turichwa muntu uria ugatugagwaikithia mugongo na kenda tukwingithia kabisa na ume buru no ntotote kwenda gukigwa buru no ntogote maendeleo kuma giciko mbunge kia Bore ngiripotera ndeto cia Weru ni ukambitaga Kimutegi.
Ubunge wa Kiaru Ndindi Nyoro weteno nete ya Kenya boy mwatambaru bunene kiri tude awera kwenda moria mauta yene kwa kiwa mbunge nene kandite mendekithia ya kiri kamitire bati kienda bolelia na kwendekithia mantu kathumba kienda kwendeka ngarama ya mauta ya reo wite komogotia mwe shira yekiro mwakene yo 2024 Antone Kathenya na ribotie Ule wale mwekali yetu akamitio banga ni bwa kigeni ya bunge nene na ule nwe mubungu wa Kiaru Ndindi Nyoro leo ni umilite gutotera mendekithia maikire bunge magutigira bei ya maguta ni kwimana kulingana na Ndindi Nyoro moronto aikire mendekithia mama ni kwimana gutibwa maguta bwa VAT gutejeri no kwa levy ya maguta ile ya mbiru mwaka 2024 amone ndikithila kuongerwa kwa bilioni 5 jia subsidy ya diesel kienda kwenye goro yo kamati. My intention is to reduce the VAT in fuel by making all fuel products tax exempt. That is reducing from 8 shillings to 0. There is also a fund called fuel levy, ambayo pia ni kodi. Na one of the suggestions that I'm having is to reduce that by 7 shillings, which was added by this government in the year 2024. One is to reduce the profit margins of the people involved in the oil business. Secondly, is to provision an extra 5 billion shillings to subsidize diesel. Kwa sababu diesel ndio inatumika kwa viwanda and it carries the entire supply chain in Kenya. Na nikaona ya kwamba bei ya diesel lazima pia ishuke kwa sababu ndio iko juu sana. Kulingana na Ndindi Nyoro, mendekithia mama mae makaingwa makanya bei ya diesel na shilingi 54 amwe na kwimania bei ya petro mpaka shilingi 184 lita. And if we do all those, we are going to reduce diesel by around 54 shillings and we are also going to reduce super petrol to less than 188 shillings. I have also today written to Parliament with an intention to reduce excise duty on fuel by around 7 shillings. So that wakianza kuleta maneno ya sarakasi na ile 7 shillings, wamefanya securitization. I also produce another alternative. Ndindi okagita kana ulite tongore balabali thirikari ni gutiga kwejana mawirane na gutigira ne bakwejana ntaira kile mathina malama kwinyeri ya Kenya. You cease from the privilege of promising when you join government. When you're in government, you can no longer continue to enjoy that privilege of saying, I'll do, we shall look. Your work as government is to do, not to promise how you are going to do. Kuma mji muneno Nairobi, Mbita Antony, Rangi wa Kathenya. Pomboe ba biashara baraba ikashia mirio yome ya Isiolo wita town cia Leparua, Tenge, Ngarendare, Kipsing na Kiwanja. Bawete thoko ici na biume bithatu itarurwa nende bakere bawete bati betala asara inene nonto thoko ini cio bethera bakirira kuona mwate yo ntuko Bancha Murangiri na ribotie. Aringi biashara mono ya kurubara beta kwendi thoko ne cia Leparua, Tenge, Ngarendare, Kipsing na Kiwanja ibumirite na guteta nonto bakuingo kwa thoko yuko kagita ka biume bithatu nandi onto buria bakugo ibo bainyerete ja aringi biashara na kubekira asara mono. Sasa sisi tulifungiwa soko, hatuna mahali ya kwenda, tuko na wiki ya 3 leo inaenda, soko ilifungwa. Tunakaa tu kuhangaika, hatuna mbele, hatuna nyuma. Serikali tuangalizie kwanza, Bwana Murkomen asikie kilio yetu, tunahangaika sana. Mimi ni mmoja wa biashara hapa. Tunaendanga hiyo soko kutafutia watoto wetu. Kama saa hii mimi nimefungiwa nyumba kwa sababu sina kitu ya kulipa nao nyumba. Soko tulifungiwa date 1 mpaka saa hii tujafunguliwa soko. Sisi tumezoea kwenda hiyo soko kujitafutia riski kila siku, na hii masoko iko na kama wiki 3 mwezi hivi imefungwa. Na wengi wetu hapa kama vijana tumesoma, hakuna kazi na tunaenda hizo masoko kujitafutia riski. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Iromba rao ke thirikari ikuruguro kwa thoko yu kenda kumbithia uringi biashara nterene yu kenda kinya bombo chietithia kimuturire. Sasa siku ya leo tuko mahali hapa, tunaomba mkubwa wa Murkomen hapa na president waweze kuungana wote, wasikie huruma ya vijana na pia wamama waweze kutufungulia masoko yetu. Na tunaomba serikali kama vile iliahidi mama mboga watainua mama mboga,
watuangalie chakula hizi tutimwage kama vile tulimwaga last week. Nguruki bendekithite kiri thirikari kwithira kwina mathaja biashara na mathaja angi cha kuendelea na operation kenda nyabo kumbithia biashara ciao nterene yu. Wamesema wanafanya operation kwa sababu ya insecurity ile iko kwa kichaka. Wizi imekuwa mingi kwa county ya Isiolo, ni ukweli, lakini sasa operation na soko serikali wangengawa masaa ya soko na masaa ya operation wangengawa. Na kama ni issue na insecurity, inafaa mnatenga time ya insecurity na issue na watu wa mama wa soko. Nkiripotera nteto cha Wero kuma Isiolo, Mbeta Bantam, Murangiri. Akari nturene ya Nkumburo ni beyite amwe kutheta kumaniana ngubereri barabarene ya ntureu ire twigite wati kiribo na nabo karibabu wite balasimika kuniana bobe tite skuru nare Moses Kimensho ababwithiritie antu au bakiwa kutura na thine kuma bariana bakionania ikeno kinene bakena babu na ntetonkuloki. Kariba Nkumburo na Gakothima wadia Mukothima ne bagutariria mathina maria barakurukagira ni onto bawagiwanda gasambege ya Nkumburo muno ana bao riria bathiete cukuru mathina matakurwa kinjira no igukira tugo kuthingia ritwara kurite no tukukana betu bathina roji no twara kubalingia bakathi na kwanje te choaga kumbenda chana mbira gwakwa na balatu bagwite na roji mabuku mage roji nguo chega roji bachoka ngitwa tukura mabuku kairi twatoka na serikali watu waleta kwa mabuku mambecha kithumbo theri nio ni ngwange ya kupewa kana gatwire no ndagwite na Nkumburo ndiete matadete ndaga wa kuthabura agitha ino no nkoringere ngethima tanetera mwici. Na nyuma ya kuthondekerwa ndagaceno na Dr. Moses Kimensho ni bagutariria mathina mao makathira na bakaomba kuruta mawira mao wega. Agitwa ngai mwega thaino tutwa ndagacanirikirie tutiringiana ritoka iriaga bakalinga bongo mporo te stress mtu abikibiki akalinga bwega baba kulana ngombe bathite kulima na chiona kirimani kana ntura ntua chionde ninyo bakabatira thina kairi thikinya igwatithanie na aramiere. That means ndaga cheno ya kwaga ikagwatithania migongo mingi muno no ntikagwatithania ngage igwatithania Mukothima Murika koguo tie muntu eria na Mukothima tagitetheka. Kimensho na ugite atwire kugendera wero munini ndagaceno itembega na kuriunga methira buria ya karine ria ronire ni wega kamithondeka. So indakinye bantu ndachokera barabara weno na nguchoka ndethira gutie change megogo ne ikiritwaga ya kuringagia ana na bamwe batendurukaga mabuku makagwara royeni aciari bamwe bakathi bataine ria tubithita na ruji so ndathugania ndakara ndiguru na committee ya Nkumburo na chairman etagwa Mbogo na tukara ndiguru ndabaira inkubanga turuthe ba footing bridge yaga Nkumburo ndagacha yomba kuringa na ankari nerori ni augite mathina mau makathira na kathina mbere na gutethereria antu kenda bau mathinani. Tukithi kuona ana betu babaringagiraga babanagira thinaga nkumenya ndi kume munde bationa thinenu na ikia tumitukuru barabara eno na ikia tumitukuru footing bridge taino no ntwabura kwina thina guku na ikia tumio kuigwa nkiuga ka soba chapa cash. Kiripotera Wero TV kuma Tharaka Mbita Makena Uambabo. Ana yana rimwe 61 kuma miciti uciumba ntere ciembe centru ni bagunikite na ngucio skuru kuma kiri mwendiwe na rieto Banan Kadhata na muciyo wawe Kadhata ura ni mukari wa Kiengu indi atura Amerika ayukiti turi kenda utethia na ba kuthoma naria atongere mwanya bekirite untu bobo nene na kwira na banende bathome na inya no thirikari ni rigitie kuria bis. Dennis Mugendi na riboti. Nĩrambĩra mũciari ũtenderia kĩthaka mwana athoma. Nyuma ya gwita nthiguru ni Amerika, mwalimu Banan Kadhata na nja yawe ni baunganire na gikundi kimwe gĩa kanisa kĩgwĩtwo Sana Fellowship na bakuona kiri na wiru wa gũteithia bararikana kuria baumite na mathina jaria akaribari na John nthiguru ya Kenya na boko banga ũteithio kiri nja iria citigociomba na ithithia rimwe riao ni kuya arito ba 161 uniform na boba bothurenie kuma skuru mwanya cia Igembe Central. We want to appreciate and give special thanks to Osana Fellowship in US for starting in the gap. Because today, 161 vulnerable students have been able to be fitted uniforms and they will now be able to continue with their education
ndirua kitha tuteicie Murungu tutete na arangwataniro nera yosana. The hand of God was on us. At the same time, we are God-fearing people. Because there are people who can go get msaada kama hiyo, but they don't bring to people. Juli Mubango baithiritie cukuru ya Kaurene Secondary wandi ya Igembe East moroto baliwa ni kuringithia uturo bwa baria bari na maobatu na nithie na Leon DCC Laura na atongiria bangi bakuwa na ndego tena kirigiria kia alitoa kurega iweta cukuru. Hizi sare za shule ambazo hawa watoto wameweza kupewa zitawasaidia kuendeleza masomo yao, wataweza kuenda shuleni kama wamevaa vizuri, wako smart. Na pia tunashukuru kwa sababu tunajua serikali imewalipia karo. Kwa hivyo ombi langu kwa wazazi ni kuhakikisha tu ya kwamba hawa watoto wasikose kuenda shule. Dennis Mugendi, Weru TV, Kaurene wandini ya Igembe East, Igembe Central, County ya Meru. Emusi wa Shira urani mukaridete wa bonda bonda Terese Chuka uwete wamba bo bikibiki ne bwambirite kuingia ringi akiwamba bari gukumira biashara ona kubadhukiria bonene akiari na uretie rwangiro karia kuyukiria makareka ya matale kenda kuthiria wamba bo. Nicholas Chabare nante twai bikibiki wamba no lacokire no cokete na binya muno kulingana na Amos urani mukaririgite igwa mandereba na abiashara babonda bonda kaunti ya Tharaka Nithi batura na ugwaya ende no tutayari wamba babonda bonda ibwanjirite gukira akaire thirikari ne okire kaire no tori bikibiki ne tuyo wa muthenya ana tutiko mama antone macoketie ko mama ya bikibiki nyomba no ntwa wamba bikibiki na wamba onkigirererua kira nkolomba ndakasi yakwa muntu negwa ari kiafu muno nekalage na bikibiki yawe bare ari na muthirikari kintu kingi nimbulagia nembi wamba wa bikibiki wekarikikaga na nkinyo munde no ngakara nkiuragia nuntu tutiagwa bikibiki irumiriro yoneka rikanari andaga ni bikibiki ni rairo tuko chuka nembie na riu retie ni ciamberia kuiwa nayo ringi ni Teresa yetwo nayo the other ni mwaka muthiru wethera bikibiki ni ikuiwa ntuko mwe ithatu ta riu tuyetwo bikibiki ciere within kiumia kimwe ne tukogwa ne ta ciama ne nkogwa ne muthirere muno no ntukwe na family iri kulala kulira riu na kwe na family ite kuria no nto stress ndakaino cia tore cia iwa bikibiki ninkiuga agency mama ne matse matutethie thirikari de maiwa bikibiki ukagwa ne tucoka amba ground ciao tukuona thina maricaga mamo ne macokaga thuba bururu mamo ne macokaga na akagwatwo ni depression. Iromba ria kende ni kirima bitha abokaria bathinambe na kuwatanira na utongoria abonda bonda ni kenda bathinambe na gutigira iba kuthingatiria gwamba bobo na korwa na bobura kwagirite ni kenda bathinambe na kwithira bana there igitaria bakuringa biashara ciao. Nitukuromba security iuke karibu twikarende na machiamans tumenye logistic iria tukurutha kenda bikibiki no yaiwa kana twamenya bikibiki ekuiwa tukamenya buria atongoria na nene mauma thirikari magatukwatagia kurumira bikibiki enu na maybe ninkona taka enu nkegwere solution mbega no atocie gwatage no ntotio ne turuthite yetu eturingagira machiama ni matha counties ningagira chiama ni tuge wa Meru karingerwa Murang'a bantu bonde twiragwe kuthie lakini twethagira bikibiki resi aiwa wanatoa uga ikabirwe ta Meru kwethagira bikibiki enu etabe tukatharaka nithi iroguko antu mauma kabitha macoke macerie binu ingi ya kumiruta thaira twanogoka kumatauni chuka gaba ng'ombe Petan Class Chabare akariwa bambirite kuona matunda ya MCO Njimuchoi bakiwa nende barabara kinyane chukilukire Kambrene bakiare bawite mawirane yarabe kire kithurano ne kithiru na mbirite kuingia dara kinya kulukibo wite nende batete kiruo kacho na siasa cia mbesa kenda kwa mutongeria kurachio John Dega na ripotie igikeno gitari mwanga kiria kariba kuma ntere mwanya chiondi ya thwana para bethire tubakanga ikabunene kuma ne natujira twandeni kwa tuthukangite muno kagita kurauraga na arabakuga kinya twana twitura ina thina muno kuthi cukuru ende mwankira we msie wano Njimuchoi na mbirite kubathondekera barabara ino kubarimira na kinya kubekira mwaramu barabara ene atujumburire idare nene muno ana turaira athuikia cukuru lakini thaito ku appreciate game mwashimiwa
na itugua aithira au bathu tutina bundi gua iwa itutamu turethaira kurite ana baka baraira wa miongo baikitwe cukuru lakini mwaka thaino kumewatura ke mwana aita mwaka cukuru ntu atikumbana ntaka kana ruwe ro mikuru ro ingia njirene wana gwa gutetia barabara ya ithate na rondi ana mbere abaga matawa to abaige mwaka cukuru thaito gona yani ana barito ita kwa rukire ote ita renge mochiari nwata ngwene nge utira gathemburi cia ng'ambe cia ya tangwene nge ikagitani wakaraba kuga mwango ngiri 27 bakathura mutongere kuringana mirandi yothi na mbere indi batietegiria tongere baraba baretagira kanyamo kanini kenda babathura untu bakuiba kunukite metho giteri ngwire tagana kutwa kaita kanene muno kuma ndene ya thwana kuma esimiwa baba ingi muno batagana kuta ngui ontu ito musokira nkatho no ntu tukona mwanka thai nyabikibiki cyeto na eza na bikibiki yake gaza yunkuma mwanka kwa mochie baba usindana na moto bara baba batiomba ne ontu butewa amba kuta ngui ontu arutete na ndeto wete kya akaruta nyango wenge enene saidi ye baba muruma ingo chyo turandora na maendeleo nora na kubwithia mantu na matendo athana wao ndito wana barabara chonze kuma kibiruga ya netia chompala gikutakia ingi atiarugetie ninkai sana bara bagwandika bakiwa we yaku twira ibandikite twina bakuwa inya bathwe ndina uma tukuwa tathiria tamwe mweshimiwa tukathira tuthe kuruki nontu itukona imweshimiwa wa maendeleo kiripotera ndo cha weru kuma ntere chia thone giciko bunge tigene West mbeta wa John Thiga we Thiga hunu tuginya muthia nteto cietu tucokere nkatho no bugutho watandite na batu na nkatho cia mwanya kire bora bonde bakinyanditie nteto ciotu kborori hamone mubango URW siasa muneto mathithio kwa Purity Richard nani mutembe yendwa. Good night and God bless.